yang bertajuk Menghadapi Kemurungan di Bandar, yang ditulis oleh Dr. S. Yuri Ferreira. Ayat fokus dalam pelajaran khotbah pada hari ini terdapat dalam Mazmur 40 ayat 2. Ia mengangkat aku dari lubang kebinasaan, dari lumpur rawa. Ia menempatkan kakiku di atas bukit batu, menetapkan langkahku. Sebelum itu, kalau kita masih ingat ataupun siapa yang tidak tahu, pelajaran ketiga yang kemarin itu tentang apa? Ada sedengar sunyi tadi dan kesepian. Kemarin kita sudah belajar tentang apa itu beza kesunyian, kesepian, dan bersendirian. Ya, betul, Man. Jadi sebenarnya akibat daripada kesunyian dan kesepian itu adalah boleh menyebabkan kemurungan. Sebenarnya sebab yang kita belajar kemarin, kalau kesunyian, kesepian nih, dia ada harta, dia ada nama, dia ada, maksud saya namanya yang popularity, tapi dia rasa kosong kan, begitu. Jadi itu boleh, kebarangkaliannya boleh menyebabkan kemurungan. Namun sebelum itu saya mau membawa kita tentang satu kisah tentang seorang wanita muda. Nama dia Ana. Ana seorang wanita muda. Sepanjang kehidupan dia, si Ana telah menjalani seluruh hidup dia di bandar. Dia menyukai segala yang menarik dan bersemangat dengan apa yang ditawarkan oleh kehidupan bandar. Maksudnya dia suka kehidupan di bandar lah, begitu. Termasuklah budaya, makanan, dan peluang pekerjaan di sana. Tetapi sejak belakangan ini ada sesuatu yang tidak kena dalam hati Ana. Ada sesuatu yang macam kosong dalam kehidupan dia. Aktiviti yang dahulunya dia rasa best, dia suka untuk buat, dan hubungan sosial yang dahulunya dia rasa menyeronokkan atau memuaskan, kini dia melihat semua itu, dia rasa letih, dia rasa penat, dia tidak lagi suka, dan malahan dia merasakan semua itu tidak bermakna lagi bagi dia. Maksudnya dia tidak nikmati sudah itu kehidupan yang dia rasakan di bandar. Selama setahun ini si Ana merasakan seperti ini. Jadi kira-kira setahun yang lalu, Ana mulai merasakan kesedihan yang mendalam yang tidak akan hilang. Kalau masa waktu pagi dia bangun, dia rasa penat. Dia rasa penat dari segi emosi dia, dari segi mental dia. Walaupun pada malam itu, sepanjang malam itu dia sudah berbaring di katil. Dan pekerjaan dia pula yang dahulunya dia nikmati, sekarang menjadi beban pula. Menjadi beban yang dia tidak dapat tanggung. Dan kini si Ana bergelut untuk menumpukan perhatian pada tugas yang dahulunya dia pernah nikmati. Maksudnya dia lost interest sudah. Dia tidak sudah suka buat apa yang dia nikmati dahulu. Itulah kekosongan yang dia rasakan selama setahun. Dan rekan-rekan dia sadar bahwa si Ana ini selalu tarik diri dan tidak lagi mempunyai keinginan untuk keluar atau bersosial. Maksudnya dia, kalau dahulunya si Ana ini suka pergi, contohnya dia suka pergi buat aktiviti sosial, macam apa bilang pergi majelis lah begitu, pergi berparti. Namun sekarang ini dia tidak sudah suka benda yang begitu, dia suka bersendirian. Pikiran untuk menghadapi lalu lintas bandar untuk bertemu rakan-rakan membuatkan dia semakin kebimbangan. Dan tambahan pula, si Ana ini sedar
perasaan tentang perubahan pada selera makan dia. Kadang-kadang kalau kita rasa macam marah begitu kan, kalau kita rasa macam marah, sedih begitu, kita makan kan. Nah, begitu juga si Ana ini. Dia untuk mengisi kekosongan emosi dia itu, dia makan dan secara berlebihan pula itu. Tapi ada masanya dia juga rasa tiada selera dan menyebabkan dia kehilangan berat badan. Dan jadwal tidur dia pula tidak menentu. Dia menghadapi itu, dia melawan itu insomnia. Insomnia tu yang saat tidur lah kan, gitu. Saat tidur, dan kadang-kadang dia tidur pun tapi tidak nyenyak. Sebab kadang-kadang pada waktu malam, tengah malam itu dia terbangun sebab dia memikirkan tentang perkara-perkara negatif yang asyik mengganggu fikiran dia. Akhirnya setelah berbulan-bulan dia memikul beban ini, si Ana pun mengambil keputusan untuk mendapatkan bantuan dengan berjumpa dengan ahli terapi ataupun doktor mental gitu. Dan dia mula bercakap tentang perasaan sedih, kebimbangan dan keputusasaannya kepada ahli terapi itu. Dan ahli terapi itu mendiagnosisnya yang si Ana ini sebenarnya mengalami kemurungan dan harus mendapatkan plan rawatan dengan segera. Oke. Sepanjang pelajaran kita pada hari ini, khotbah pada hari ini, dia sentuh tentang kemurungan. Jadi apa maksud kemurungan ini sebenarnya? Apakah takrifan ataupun istilah yang kita boleh faham tentang masalah kemurungan ini? Oke, dalam bahagian pertama dia kasih tahu tentang kemurungan, maksud kemurungan. Kemurungan adalah seperti awan gelap yang tidak mudah hilang dan boleh menjejaskan sesiapa sahaja. Tidak kiralah dia orang muda, orang dewasa ataupun warga emas. Bermaksudnya kemurungan ini dia tidak memilih, dia punya target. Sesiapa sahaja boleh kena. Ia boleh membuat Anda berasa sedih dan tidak berminat dengan perkara yang pernah Anda nikmati, macam yang si Ana rasakan kan. Dan ia boleh membuatkan Anda berasa bersalah atau tidak bernilai. Ini sebenarnya sangat bahaya, sebab kalau kemurungan ini dia boleh membuatkan seseorang itu ataupun kita sendiri rasa yang ini semua salah saya lah ini, kenapa saya merasakan ini kemurungan. Dan disebabkan oleh perasaan yang dia alami itu, dia merasakan dia tidak berguna begitu. Ia juga boleh menjejaskan tidur dan selera makan Anda, menyebabkan Anda kurang tenaga. Begitulah dengan si Ana tadi yang dia insomnia, lepas tu dia punya selera makan pun tidak menentu dan menyebabkan dia kurang tenaga untuk buat perkara yang dia pernah suka dulu. Oke, jadi sini ada beberapa jenis kemurungan. Ada 4. Jenis kemurungan yang pertama dipanggil kemurungan situasi. Kemurungan jenis ini berlaku disebabkan oleh situasi yang tertekan, contohnya kehilangan orang yang tersayang ataupun masalah keuangan. Ia mungkin hilang apabila keadaan bertambah baik. Bermaksudnya kemurungan ini timbul apabila berdasarkan situasi yang kita rasa pada waktu itu. Kalau contoh masalah itu sudah oke, kita punya kemurungan itu pun bertambah baik. Begitulah. Dan yang kedua, kemurungan bermusim. Sesetengah orang berasa sedih pada masa-masa tertentu, macam yang nama dia ini kan bermusim. Maksudnya dalam setahun itulah, contohnya ada 4 musim kan. Yang belajar geografi ini pun tahu, tapi sebenarnya ini pengetahuan kita semua. 1 tahun itu ada 4 musim. Contohnya pada musim sejuk itu dia tidak suka sebab dia kurang kena cahaya matahari. Jadi itu boleh membuatkan dia merasa kemurungan sebenarnya. Oke. Yang seterusnya kemurungan melankolik.
Kemurungan melankolik ini merupakan gejala yang teruk. Anda akan berasa tidak berminat dalam semua aktiviti, kehilangan banyak berat badan, dan boleh gelisah atau sangat perlahan membuat pekerjaan lah nih maksudnya, dan berasa bersalah. Inilah apa yang inilah apa yang dirasakan si Ana tadi kan. Kita boleh lihat dia punya gejala-gejala di sana, semua yang si Ana rasakan. Dan yang keempat, kemurungan psikotik. Ini lagi rumit sebab kemurungan ini melibatkan seseorang individu itu dia boleh berhayal ataupun berhalusinasi. Contohnya dia pandai nampak atau dia pandai dengar perkara-perkara yang tidak wujud, ataupun kita panggil sebagai hayalan lah, hayalan pada diri dia sendiri. Itu kemurungan psikotik. Dan ini menambah lapisan kerumitan tambahan kepada penyakit ini. Oke, yang di bawah sekali itu kalau kita boleh lihat antara gangguan kemurungan yang utama. Ini adalah bentuk yang biasalah kita boleh lihat, di mana kesedihan yang mendalam, kurang minat terhadap sesuatu, perubahan selera makan dan tidur, dan gejala lain yang boleh mempengaruhi kehidupan seharian manusia untuk ke arah negatif. Sebenarnya kita boleh lihat dari berbagai aspek, tapi ini adalah yang utama. Jadi persoalannya di sini, bagaimana kemurungan ini boleh terjadi? Terutamanya di bandar kan, dengan kehidupan di bandar yang sesak begitu kan, dan bising begitu. Kemurungan boleh terjadi akibat tekanan, kurang hubungan dengan alam semula jadi, pencemaran, teringat perkara yang lalu, dan kesunyian. Faktor-faktor yang saya sebutkan ini boleh mempengaruhi ramai orang dalam persekitaran bandar. Sebenarnya bukan dalam persekitaran bandar saja. Kalau di luar bandar pun kita boleh lihat ramai sudah yang terkena dengan mengalami cabaran kesihatan dari segi mental. Dan sebenarnya adalah sangat penting untuk kita tahu cara kemurungan ini memberi kesan kepada kesihatan mental kita. Kenapa saya sebut begini? Sebab untuk kita senang tahu yang untuk membantu kita mengenal pasti yang apa yang kita rasakan pada masa itu adalah kemurungan. Contohnya kita kehilangan selera makan lah kan begitu. Jadi perubahan selera makan yang drastik itu yang berlaku terhadap kita itu kita boleh kaji, kita boleh selidik. Sebab kita heran kan kenapa ini berlaku kepada saya begitu. Jadi kalau kita tahu apa yang kita rasa pada masa itu adalah kemurungan, kita boleh mendapatkan bantuan. Itulah kepentingannya kenapa kita perlu tahu tentang kesan kemurungan ini kepada kesehatan mental kita. Kemurungan memberi kesan kepada kedua-dua pihak, yaitu remaja dan dewasa. Menurut laporan statistik, lebih daripada 20% remaja di seluruh dunia mengalami gangguan mental. 20% ini sangat tinggi sebenarnya. Dan mungkin yang selebihnya itu ada pada orang dewasa, begitu kan, orang yang bekerja dan sebagainya. Oke, kita masuk dalam bahagian yang kedua, kemurungan dalam Alkitab atau kemurungan menurut Alkitab. Walaupun kita sering mengaitkan kemurungan dengan sains perubatan modern, tetapi sebenarnya kemurungan ini sudah timbul dari zaman dahulu lagi, bahkan ada tertulis dalam Alkitab. Dalam Alkitab kita boleh baca beberapa episode ataupun beberapa pasal ataupun beberapa buku di mana tokoh yang dihormati menghadapi saat-saat kesedihan dan keputusasaan yang mendalam. Melalui kisah-kisah ini kita boleh meneroka bagaimana iman, harapan, dan hubungan dengan Tuhan boleh menjadi sumber untuk berhadapan dengan kemurungan dan mencari jalan kepada pemulihan. Oke, mari kita lihat beberapa contoh yang diberikan. Yang pertama, Daud. Daud ada disebutkan tadi kan. Daud dikenali sebagai lelaki yang berkenan di hati Tuhan. Raja Daud sendiri mengalami masa-masa kesedihan dan kesusahan yang mendalam. Dalam
buku yang dia tulis dalam Mazmur adalah di mana kesaksian dia yang menyentuh tentang perjuangan emosi dia. Oke, saya mau seseorang untuk buka dalam Mazmur 42 ayat 11. Saya mau remaja lah yang baca. Mazmur 42 ayat 11. Seperti tikaman maut ke dalam tulangku, lawanku mencela aku sambil berkata kepadaku sepanjang hari, di mana Allahmu? Oke, terima kasih. Saya baca di sini juga lah ya yang ditulis di sini Mazmur 42 ayat 11. Terima kasih Alat. Oke, di sini dia dituliskan, mengapa hai jiwaku engkau tertekan? Mengapa begitu gelisah dalam diriku? Berharaplah kepada Tuhan karena aku akan memuji Dia lagi, juru selamatku dan Tuhanku. Oke, melalui petikan ini kita boleh nampak bahwa Raja Daud dia tahu dia dalam kesusahan dan dia mengakui kesusahannya. Tetapi dalam masa yang sama, dia juga mendapat kekuatan dalam imannya untuk mencari harapan dan bantuan Tuhan. Di sini boleh mengajar kita bahwa walaupun di tengah-tengah kita dalam keputusasaan, iman boleh menjadi terang bagi mereka dan kita yang bergelut dengan kemurungan. Di sini kita ingat itu iman, itu iman. Melalui iman, sama seperti Raja Daud, iman boleh membantu kita dalam pergelutan kita dalam kemurungan. Itu kata kunci yang pertama, iman. Yang kedua, Nabi Yeremia. Yeremia yang dikenali sebagai nabi yang menangis adalah satu lagi contoh Alkitabiah tentang seseorang yang mengalami kesedihan yang mendalam. Buku yang dia tulis, yaitu Kitab Ratapan, dipenuhi dengan ungkapan kesakitan dan kesedihan atas malapetaka yang dia saksikan. Oke, saya mau seorang yang bergelar puan untuk membaca ini, Ratapan 3 ayat 21. Wanita. Wanita. Ya. Puan Ade. Ratapan 3 ayat 21. Lepas ini lelaki bersedialah kamu. Tetapi inilah yang kuperhatikan, sebab itu aku berharap. Ya. Di sana aja. Ya. Ratapan 3 ayat 21. Oh. Terlebih pula kalau sini. Oke. Oke, saya bacalah. Tetapi hal-hal inilah yang kuperhatikan, oleh sebab itu aku akan berharap. Tidak berkesudahan kasih setia Tuhan, tidak berkesudahan rahmatnya. Itu. Terima kasih Puan Dexera. Oke. Melalui ayat ini dalam Alkitab kita dapat lihat walaupun kesedihan dan kehancuran yang sedang menyelubungi si Nabi Yeremia ini, dia masih berupaya untuk merenung dan mencari harapan. Kan, dia mencari harapan. Dia Dia masih berharap yang Tuhan akan mencurahkan rahmat kepada dia. Dan melalui ini mengajar kita yang walaupun dalam saat-saat kita yang paling titik kita yang paling rendah, yang paling gelap, harapan boleh membawa kepada pemulihan rohani. Di sini kata kunci dia adalah harapan. Yang pertama tadi, iman. Nanti saya tanya balik iman. Yang kedua, harapan. Oke, next. Nabi Elia. Nabi Elia adalah seorang lagi watak dalam Alkitab ataupun tokoh dalam Alkitab yang menghadapi kemurungan. Dalam 1 Raja-Raja 19 cerita di sana, selepas kemenangan besar Nabi Elia ke atas nabi-nabi Baal, kalau kita baca cerita itu, dia menang dengan nabi-nabi dia menang dalam pertandingan, satu pertandingan lah tuh. Dia menang dan itu nabi-nabi Baal pula kalah. Namun selepas kejadian itu berlaku,
Elia berasa terharu karena keletihan dan ketakutan dan bahkan berharap untuk mati. Sebab dalam cerita ini si Nabi Elia dia kena ugut bani oleh si Raja Ahab dan Raja Isabel untuk supaya saya akan bunuh kau, begitulah, begitu. Si Ratu Isabel bilang begitu kepada si Nabi Elia. Dan ini membuatkan si Nabi Elia berasa takut dan bahkan dia minta Tuhan lagi untuk cabut nyawa dia. Tuhan, cabutlah nyawaku, dibilang di sana. Namun dalam keputusasaannya itu Nabi Elia ada keinginan, masih lagi ada sedikit sisa keinginan dia untuk hidup begitu. Dia mengalami hubungan istimewa dengan Tuhan melalui bisikan yang lembut. Oke. Saya mau seorang lagi baca dalam 1 Raja-Raja 19 ayat 12. Saya mau minta siapa saya mau minta? Siapa lah lelaki? Banda. Evander. Satu Raja-Raja 19 ayat 12. 1 Raja-Raja 19 ayat 12. Iya. Sesudah gempa datanglah api, tapi Tuhan tidak ada dalam api itu. Sesudah api itu datanglah suara hembusan yang lembut. Hembusan yang lembut itu sebenarnya daripada Tuhan, daripada Yesus. Dia mencari-cari kekuatan dan melalui hubungan istimewa dia dengan Tuhan itu, dia dapat kekuatan melalui bisikan-bisikan. Bisikan-bisikan kan bagi kita mungkin biasa saja kan, tapi itu sudah cukup untuk memberikan Nabi Elia ini kekuatan dan sokongan emosi kepada dia. Kisah Elia mengajar kita bahwa walaupun dalam detik-detik kemurungan yang paling rendah, kehadiran ilahi ataupun kehadiran Tuhan dalam hidup kita boleh menjadi sumber kekuatan dan pembaharuan rohani. Dan di sini kata kunci dia adalah kehadiran ilahi, kehadiran Tuhan dalam kehidupan dia. Oke. Oke, kasih next lah. Sebab saya mau soal. Jangan kasih refresh saja sebenarnya. Oke. Ada 3 nabi tadi kan? Nabi Daud, Nabi Yeremia dan Nabi Elia. Nabi Daud itu melalui apa dia ajar kita? Melalui Puan Miss Kelly. Oke. Terima kasih Puan Miss Kelly. Melalui iman. Dan yang kedua, harapan. Ya, betul. Dan yang ketiga, kehadiran Tuhan ataupun hubungan istimewa kita dengan Tuhan. Itulah menjadi 3 kata kunci utama yang boleh memberikan kita kekuatan dalam kehidupan. Oke, bahagian yang terakhir sudah. Langkah untuk mengatasi kemurungan. Di sini ada 8 cara untuk mengatasi kemurungan. Dan saya suka untuk salah satu ini, ada orang yang baca lah kan. Kamu nampak kah? Oke. Langkah untuk mengatasi kemurungan. Sebelum itu saya baca dulu di atas. Anak muda yang dihormati. Seseorang yang Anda kenali atau Anda sendiri mungkin bergelut dengan kemurungan di bandar Anda ataupun di mana-mana saja di tempat Anda sendiri. Berikut adalah beberapa cara yang boleh membantu dalam situasi ini. Yang pertama, saya minta aman lah. Aman kan nampakkah? Coba Ian baca yang pertama. Doa dan mencari kehadiran Tuhan. Doa boleh menjadi cara untuk mencari keselesaan, harapan, dan kekuatan semasa kemurungan. Oke, terima kasih Ian. Melalui doa dan melalui kehadiran Tuhan itu, kita boleh mendapatkan keselesaan, harapan, dan kekuatan semasa kemurungan. Maksudnya langkah pertama itu kita berdoa, gitu kan. Selalunya pun kita begitu kan. Kalau kita ada masalah, kita berdoa. Kalau kita ada kesulitan, kita berdoa, begitu. Oke, yang kedua, saya mau Chelsea untuk baca. Sokongan community.
sokongan community dan rohani, interaksi dengan penganut lain dan sokongan community Kristen boleh menjadi penting. Mengambil bahagian dalam jemaah, kumpulan sokongan atau community kepercayaan boleh memberikan rasa kekitaan dan sokongan emosi. Oke, terima kasih Chelsea. Sebenarnya saya sangat bersyukur dengan kita punya organisasi, maksud saya hubungan sosial kita antara kita di gereja. Contohnya, amin, ya betul. Kita aminkan. Oke, sebab contohnya macam yang kita di mana di Kilo dulu tuh, Rainforest. Kita di Rainforest dulu kan. Semua bercampur kan. Maksud saya sana orang muda, orang tua, semua bercampur. Jadi kita punya persahabatan itu dalam Yesus Kristus itu dapat memberikan kita rasa kekitaan dan sokongan emosi. Jadi sebenarnya sangat baik ini kalau kita melibatkan diri kita dengan aktiviti-aktiviti di community di gereja kita. Oke, yang seterusnya saya minta Resti untuk baca yang ketiga. Mina. Membaca dan merenung kitab suci, membaca Alkitab dan merenungkan petikan yang berkaitan dengan harapan, kekuatan, dan mengatasi cabaran boleh membantu. Oke, amin. Oke, terima kasih Resti. Yang ketiga ini kita boleh praktikkan sudah dalam kehidupan kita. Kita buka Alkitab, sebab di dalam Alkitab itu ada sangat banyak ayat-ayat yang membantu kita supaya kita punya kekuatan itu tinggi, begitu. Saya mau share satu ayat, nanti kamu boleh baca sendirilah. Tapi untuk saya sendiri, personally, saya suka baca dalam Yeremia 29 ayat 11 sama Yesaya 55 ayat 8 hingga 10. Saya tidak ingatlah macam mana ayat dia, tapi itu ayat yang saya cari kalau saya rasa gelisah tentang masa hadapan saya, begitu. Jadi kita pun boleh praktikan itu dan kita membaca kitab suci. Oke. Yang seterusnya. Siapa lagi? Budak-budak lah. Holly. Nanti bos. Lepas ni lah nanti bos. Holly, read this one. Okay. Datang belakang boleh. Mencari konseling Kristen. Seorang konselor atau paderi Kristen yang terlatih dalam konseling boleh memberikan bimbingan rohani dan emosi khusus untuk kemurukan dari perspektif Oke, terima kasih Holly. Thank you. Oke, kita nampak tadi si Holly dia berusaha kan membacakan. Dia berusaha membaca dan dia masih lagi tidak lancar begitu kan. Tapi ada orang di sekeliling dia yang tolong dia. Macam begitulah juga konseling ini. Orang yang mengalami kemurungan ini, dia tidak tahu macam mana dia mau keluar daripada itu situasi. Tapi dengan bantuan orang sekeliling macam kita boleh bantu dia keluar daripada situasi dia. Begitu. Paham kan semua? Oke. Oke, yang seterusnya. Habis sudah. Anti bos lah. Anti bos nampak kah? Nina. Mempraktikkan kemaafan dan kesyukuran, belajar untuk memaafkan orang lain dan diri sendiri boleh menjadi proses yang membebaskan. Oke, amin. Terima kasih anti bos. Oke, ada yang disebutkan tadi kita menyalahkan diri kita kan, tapi sebenarnya memaafkan orang lain dan juga diri sendiri kita juga itu boleh membantu untuk kasih bebas kita punya perasaan bersalah dan seterusnya membantu kita untuk
menerima itu ilmu-ilmu tentang contohnya macam counseling kemurungan begitu sebenarnya. Oke, yang seterusnya saya bacalah. Mengelakkan pengasingan, mencari teman dan orang tersayang secara aktif dalam iman boleh memberi manfaat. Bermaksud mengelakkan diri daripada yang berseorangan. Kan sebab kalau macam berseorangan kan kadang-kadang itu pikiran negatif kan boleh datang bahkan begitu. Jadi kalau kita mengelilingi kita punya diri dengan orang-orang yang kita sayang, dengan orang-orang yang kita rapat begitu, sudah pasti itu boleh memberi kita sokongan emosi juga. Oke? Yang next, Cikgu Doni lah. Mencari bantuan profesional apabila perlu. Kemurungan adalah penyakit sebenar dan dalam banyak kes, rawatan profesional seperti terapi atau obat diperlukan. Oke, amin. Masih terang mata. Oke, dari tadi dia sebutkan tentang macam mana kita mau mencari bantuan dari segi rohani kan. Tapi mencari bantuan dalam bidang perubatan juga boleh membantu kita punya masalah itu. Contohnya macam apa yang si Ana buat tadi kan, dia berjumpa dengan ahli terapi. Yang terakhir sudah memeluk rahmat dan kasih Tuhan. Mengingati kasih dan rahmat Tuhan boleh membantu mengurangkan rasa bersalah atau malu yang berkaitan dengan kemurungan. Oke, kalau kita buat semua di atas ini, namun tidak bimbingan dari Tuhan, juga kita boleh jatuh kan. Dan kalau kita berpegang pada pengajaran daripada Tuhan, boleh mengurangkan rasa bersalah. Sebab macam yang tadi kan, kadang-kadang orang yang berasa kemurungan ini dia rasa bersalah dan menyalahkan diri dia, dan dia malu. Kenapa abah saya begini nih, dia bilang. Kenapa saya satu orang saja yang rasa begini, yang lain di sekeliling saya oke saja begitu. Dorang malu, dan itu menyebabkan mereka tidak mau kasih tahu orang lain. Dorang diam-diam di begitu. Tapi sebenarnya itu perlu dibantu, dan melalui memeluk rahmat dan kasih Tuhan boleh membantu itu semua. Oke. Kesimpulannya, dalam dunia ini terdapat beribu-ribu orang muda dan orang dewasa di bandar Anda atau di tempat kita sendiri yang bergelut dengan kemurungan. Jadi, apa peranan kita semua di sini? Kita semua di sini terlibat untuk menawarkan harapan kepada mereka. Dan sudah tiba masanya untuk memberitahu mereka yang bergelut dengan kemurungan bahwa Tuhan mempunyai kuasa untuk mengeluarkan mereka dari jurang keputusasaan. Nah, jadi kalau kita ataupun orang lain yang kita kenal rasa kemurungan ini ataupun bergelut dengan kemurungan, kita sendiri boleh ataupun kita membantu kawan kita itu untuk mendapatkan bantuan, bukan saja dalam bidang rohani, tetapi dalam perubatan juga perlu dia diberikan bantuan. Sebab bila adanya bantuan ini, sudah pasti amin dapat membantu individu ataupun kita sendiri untuk menangani situasi tersebut. Sebenarnya ramai yang boleh bantu kita di sekeliling. Kita punya rakan, kita punya keluarga, kaunselor, pastor ataupun diakon sendiri pun boleh membantu Anda dan memberi kita sumber untuk mencari kekuatan emosi, pada sokongan emosi. Begitu. Tuhan mahukan kehidupan untuk kamu. Tetapi Tuhan telah datang supaya Anda mempunyai kehidupan yang melimpah. Tuhan mahukan kehidupan untuk kamu, dan kami juga mahukan kehidupan untuk kamu dengan meminta bantuan. Jadi oleh itu mari kita berani, kita mulakan keberanian dan bersama-sama untuk menghadapi isu kemurungan di bandar ini, supaya
kehidupan kita antara keluarga kita dan juga dalam jemaat Kristen itu dapat diperkukuhkan, dapat dikuatkan, kalau tidak ini kemurungan. Oke, jadi itu saja khotbah saya pada hari ini, dan terima kasih untuk perhatian kita semua. Dan Tuhan memberkati. Amin.